Oh, man. Oh! Radiant! Man's got the Radiant! Can't believe! Radiant, mano. Minus 70 Jet. Triple Box Arena. Triple Box Arena of Fennel. Certeza que é triple? No hard feelings. Tripwire destroyed. One pushing guy. One shot. Chama na responsa. Enemy down. Not sure. One cat. I don't think that for sure. Yellow, two. Tentaste. One more yellow. Blind. Wait, I have flash. Wait. Is flash? One enemy remaining. Tentaram. Tentaram, mas aqui não! Aqui não! One enemy remaining. Aqui não! Aqui! One enemy remaining. Fácil! Aqui não! Aqui entra sempre o clutch. Ninguém mete rondas na minha casa, na minha stream. Não metem clutches.